Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Timoroan 700 resin tama ilegál ba Indonézia liuhusi fronteira terrestre. Ministru Defeza Filomeno Paixão hateten, nia parte simu ona informasaun kona-ba timoroan kuaze 700 resin tama ilegál ba Indonézia liuhusi fronteira terrestre. Husi númeru ne'e, iha loron 9 fulan Agostu, polísia Indonézia kaptura ona 100 resin. Nune'e governu liuhusi Embaixada Timor-Leste sei koordena ho governu Indonézia atu lori fila timoroan sira ne'ebé identifikadu tama ilegál ba Indonézia. Iha buat seluk, aas liu. I ke bele tama ona ba iha parte polítika, i bele lori konsekuénsias ne'ebé graves ba iha ita-nia Estadu, soberania Estadu nian. Hanesan ohin temi iha informasaun ne'ebé husi SIM, Serviços Militares, iha sorin ne'ebá iha serka de, sira ne'ebé bá tama iha ne'ebá serka de 730 pessoas ke bá sabuk, iha lidera, debaixo de liderança señór Rubem Tavares, que é filho do João Tavares, o Apolinário. I sira iha ne'ebá, agora balu atravesa mai ona, i sei iha mós sentenas ne'ebé iha ne'ebá. Vise-Ministru Interiór António Armindo subliña, sei la tolera membru seguransa ne'ebé identifika fasilita sidadaun sira tama sai ilegál iha fronteira tanba viola desizaun governu. Governante ne'e afirma, movimentu ilegál ne'e kontinua iha tanba númeru seguransa ne'ebé destaka iha fronteira seidauk sufisiente atu asegura hotu fronteira terrestre ne'ebé ho área ne'ebé luan. Tuir informasaun ita rona, depois, dehan katak iha membru PF balun mak envolve iha laran. Portantu, agora daudaun iha investigasaun nia laran. I hanesan ita hatene, ita hotu hatene katak ita koloka membru seguransa iha fronteira ne'e, iha nia prinsípiu, nia servisu, nia prinsípiu maka atu defende nia soberania. Nia prinsípiu maka atu defende prinsípiu de ukun-an ne'e, i tau iha seguru, tau iha fronteira para mantein seguransa ne'e, labele iha buat ruma iha fronteira. Portantu, se nia fasilita, se nia envolve laran, maka ita identifika loos duni, instituisaun PNTL ne'e la haree ba ema ida. Se nia sala, ita tenke hasai. Ita lakohi atu defende ema ida, para depois, hanesan batar karik, nia aat ida, ita hasai kedan duké da'et ba ema seluk. I ne'e mós bele sei akontese hanesan ne'e. Ita espera investigasaun bele lalais, para depois de ne'e ita bele avansa ba iha demisaun. Timoroan ne'ebé tama ilegál ba Indonézia hamutuk 700 resin, husi númeru ne'e, 360 resin mak konfirmadu ona iha lista Servisu Sekretu Fronteira nian. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN.